Senin de anıların olduğundan eminim. Çünkü sen asla unutmayan birisin. Bazen gece yarısı uyanıp nerede olduğunu merak ediyorum. Ve sonra hatırlıyorum. Onu senin de özlediğini biliyorum ama en çok acı çeken ben oldum. Çok konuştuğumu biliyorum ama eğer duygularını ifade etmezsen bazen içinde birikir ve patlarsın. Ne kadar çok biriktirirsen o kadar sertleşirler. Sonunda ondan bir türlü kurtulamamaya başlarsın. Senin için çok büyük bir yük olmaya başlar. Bazen sorunların o kadar büyük olur ki bir şeyi tam olarak kavrayamazsın. Peki sonra kendine ne dersin? Evet, yine dönebilirsin Logan. Aile dostlarına sığınırsın ama sonuçta yine acı çekersin. Bu yüzden hemşire olmak istiyorum. İnsanların duygularını o kadar iyi anlıyorum ki. Her zaman etrafımdaki insanların acı çektiğini anlayabiliyorum.